Domingo awo dia 13, temporada di campamento ta cuminsa despues di 12 or di merdia. E temporada ta pa 2 siman, cu ta dia 27 di april, e ora tambe e ultimo dia pa campa. Loke ta parti di KPA, Cuerpo Policial ta completamente cla, diferente districtonan ta bezig, cada un tin un manera pa loke ta parti di campamento, pero suficiente personal. Awe nos ta den districto di Playa y awoki mes, manera cu nos ta papiando, tin un reunion andando, na unda cu tin hasta esnan di web ta bini pa esnan cu ta bay usa e parti Linear Park ex Bushiri, hasta nan bin cu app na unda por midi loke ta awa cu tur cu men nos ta bayendo den un era e tremendo, anto ta conan cu tiki tiki bo ta keda proof y nan mi ta kere pa otro aña mayoria districto tambe lo usa casi mesun tipo of tipo mesmo manera cu nan ta bezig awoki. Loke boso por a caba cu a reuni cu loke ta parti di districto di Oranjestad, a reuni cu loke ta e campistanan caba, mi ta sigur tambe den otro districtonan esaki nan a pasa, paso nos tin e fenomeno mane antes cu hendenan tawata bay un 2 dia prome, wanta lugar, warda ora yega, esey bo wak e ta bahando, bisa practicamente no tin. Un cos cu nos ta purba zorg ta na tur loke ta e districtonan ta si bin un peticion aden y pa un lugar y e otro tambe por ta aki un siman, 2 siman bin un otro peticion, ya ta bisa e persona ey no wanta aki, e lugar aki bo no por haya, cu mi duna oportunidad caba pa e sondia na unda aki, na unda si e por busca. Cu men nos ta cla p'e, nos ta bisa semper corda riba reglanan, eseynan pa nos ta hopi importante. A pasa cu campistanan den e requisitonan, loke ta e partinan mas importante pa KPA, tin 35 punto aden, pero tin conan cu echt tur bia bo ta highlight. Por ehempel, di zorg pa bo vergunning ta visibel. Hopi bia tin e tendencia, esun cu tin e vergunning, nos tin e vergunninghouder, ta ponele por ta di un plastic of di un map e keda nechi, pero ora polis ta pasa net e ora nan ta bay supermercado. Cu men no no ta no, ponele den e tent, ponele un caminda cu polis ta pasa ma durante dia, e por pasa anochi tambe, e por djis pasa controla. Loke ta importante pa sea sincero di bisa mi tin 5 tent, 25 hende, pa ora polis pasa e ta controla si loke ta poni ariba e vergunning ta cuadra cu loke bo tin poni ariba e tereno. Cu men controla ta bay tuma lugar, loke ta e parti di musica ta den siman te cu 8 or di anochi y den weekend te cu 12 or di anochi, tanten cu e no ta un molester pa bisiña bandi bo. Tira bista vooral pa boso ta wak biento ta duro, lama ta un tiki halto, please tira bista pa e muchanan, esey ta importante. Ora bo nan ta na den lama, zorg pa tin un hende responsabel y por sa tambe cu kico cu pasa nan por yuda e muchanan. Pasobra hopi bia nan ta pone mucha ta cuida mucha. No, ban ta un tiki mas responsabel, mayornan tira bista y ya, pa tur hende disfruta di e temporada aki y please no ta corta e matanan, eseynan ta importante. Dus mane cu bo haya bo tereno, no bay cuminsa inventa corta mata, pasobra ora bon cada cos ta proteha. Nos tin e ley di ROPV cu ta parti di e cuida e parti di nos naturalesa tambe. Con e peticion, Liliana? Tuma nota di un aumento, un caida di peticion compara cu aña anterior? No, loke nos por bisa, mi no tin e cifra exacto, pasobra ainda por bin cambionan cu nos ta wak cu tin ariba 200 total, tin ariba 200 permiso pidi. Nos ta calculando entre 3.500 pa 4.500 hende total campando, pero e por varia. Awor bon, esey ta esunnan cu nan ta pone cu ta bay ta na e sitio di campamento, pero ainda tin esnan cu ta bin bishita, cu nos por mira un aumento e aña aki, pasobra hopi hende ta entusiasma y bo ta wak el a aumenta, pero pa mi bisa bo exactamente cu cifra, mi tin cu warda un poco mas pa mi haya tur e resultado aden. Idea caba cua ta e area cu semper sa tin mas campista, te cu bo tin idea mas o menos? Pariba, pabou? Pariba, nos ta wak cu tin un tendencia cu ta subi, tin einan si mi sa cu tin 100 vergunning pidi, esey ta sin conta e aantal personanan cu ta mas o menos un 1009 pa 2000 en total. Pero ainda falta cu e diadomingo cu cuminsa campa, ainda hopi bia nan por bisa bo sa, mi ta wak cu mi tin un lugar ainda. Mi ta bay pone un tent, ta bay tin dos, tres hende mas ta bini, ke men ainda por varia, ke men pa otro siman mi por duna un cifra exacto, pero e lugarnan mas pidi ta semper ta San Nicolas, door cu e area ta mas grandi. Noord tambe tin e parti Rancho, pero mane cu bo por wak Linear Park y ex Bushiri a bira un hype, si, el a bira un hype caba cu di trempan no tin lugar, ke men hendenan cu bay haci peticion den temporada di februari ya no ta hayele mas. Dus esey si nos por bisa e dos area ni ta completamente yen. Ya. Antes den pasado tabatin campaña hunto cu AHATA, ta duna premio, esaki, esaki ta sigui ainda? Esey mi no sa, pasobra e stakeholders nan, nan no a acerca nos, pero si nos a haya na nos cu a bin vooral cerca mi ta cu vooral e parti di cuida nos naturaleza, nos tin Tortuga Aruba cu a parti flyers, a puntra nos y nos a bisa nan ta y por parti nan flyers nan y pone tambe pa e campistanan pa tene cuenta cu loke ta e ponemento di webo, e neishi, cu ora na ex Bushiri nos tin e parti di nos shoconan, dus nan ta bay zet e om tambe cu nan unda tur hende, mi ta kere ya, nos tur ta stima nos naturaleza, pero nos tin esey na cuenta tambe, ta papia hopi cu e campistanan tambe, pero loke ta e parti di e beach cleaning, parti sea consciente, esey si mi mester laga na e parti di stakeholders nan, pasobra esey si mi no sa awoki.